Ng'anchere nkwanie abaya baminto be riraba ase okoboko. Buya more? Erieta eri riraba ndibwate esababu, kaa ninyore ribaga ndwe amaeleso. Ekiagera ande riraba, nainwe nabaya be riroba. Buya mono. Igo nachire ase enka y'omosani, tincheti korera, tincheti koreta pole, ko nacha koba kirori ng'a ochiire ase Nyasae. Ekiagera igo namomanyete buna omonto omuya, omochenu naende oisaine kogenda ase Nyasae. Namomanyete mwaka themanini na tano, buna omogaka omong'aini bwe chimbachero chi'ekegusii, naende onkonyete kidogo ase amang'ana y'egosori y'esiasa. Matuko a bwango iga ao nebete enching'inini nakagete ng'a iga agendete. Ekero nanyorete eripoti ng'a matuko aye boronge areng'anire, na inche nkarora ng'a tiga ng'iche ng'akikishe ng'a ochiire. Narigereria aria, iga asundugete aumbetie are tayare kogenda. Twensi twachire aiga ase ogosherekea obogima bw'enching'inini mogaka gichana. Buna moikaransete iga, obo nobuya bwa gichana. Igo twachire ase omonto omuya, twensi totige ebisio ase omochie oyo, bang'ina baye baikaranse aa okorora barerire buya oyio ngichana. Efamiri enene oyio ngichana. Naende naigwe ng'a efamiri ende nekare chache ase egetabu keria egekoro, Genda ase ense morande buna omokenye o nyancha, oyio nere gichana. Igo twasherekeire rituko eri, enchera arenge omonto bw'omorembe, omorembe otigare bwoye. Namba ibere kengocha, konacha ne chiripoti kadhaa. Eripoti entang'ani, omosike Nyambati, orenge omochumba o Bogetutu, iga are gocha lakini orichwa namang'ana ande. Ontebi genda onduere pole ase abairi bane, naende obang'ere erongori y'eshilingi elfu tano. Enamba ya kabere, omogaka oraire iga arenge omwanasiasa kamili, na mlengo wake igo orenge opposition kidogo. Iga arenge omosani o ang'e kabisa bw'omosike Oginga Odinga emiaka eyio. Chirekodi chiaye nao chikona goeta ase bare gotenga. Omosike Raila ontebi ng'a buna togokwana igo ochire ng'umbu. Ontebi ng'a kogoika omochie, omogaka gichana nere omokineti. Naye nabo are kogania ache aa, lakini ase eng'encho y'esabaria ong'e ebesa. Ontebi pole ase efamiri, Pole ase abaamate, naende iga amanyete ng'a gichana abwate abang'ina batato. Ontebi kera omong'ina moe pole, kera oyomo ong'a shilingi elfu mia moja. Omanya gontebi buna ekemira kiabo kere, omong'ina omonene nere oigorerete abang'ina bande bagacha omochie. Mong'ere esukari ya shilingi elifu arubaini. Omong'ina okobwatia moe elifu thelathini, na oyonde bo. Nkonyora ribaga ekero amatuko are bosio, ng'iche mpaka omochie ogichana bantebi banganye, bang'arigani na inche ntebe pole k'abanto bandoche. Mwanchire amang'ana ayio? Bono gichana iga are koranda mpaka igoro, oyo nomonto omonene. Chibesa echi ase engencho inche tindi kogenda gochibara aaria ase abang'ina, Igo nkoa omochumba ekiagera nere bagoakera ekura. Ee, ee, efomu ora ntwateba. Inche bweka omonyene. Halo? Halo? Inche bweka omonyene ase eng'encho y'eshere ye rituko ria rero, abageni aba abange bakoba ase enka y'omosike gichana.